Kuv ciav iab mais kas mais kas hnub no kuv mus kawm ntawv los. Ub yawg, ub yawg, ob tug os, ob puas nyob tsev os? Ub hnub ub mus kawm ntawv los ub kom tau ib zaj nkauj ub los hu ob mloog na, ob mloog na. Sab laj nyuj kuv nau lam ve, sab laj nyuj kuv nau lam ve, sab laj nyuj. Npab, tus Meskas toj, tus tsov toj kav tsev plab no, leej twg mus qhia ib zaj nkauj qe neeg tag npaum nws coj los hu rau kuv mloog no ua rau kuv tus laus no xeev siab tawm xav ntuav xwb tiag no. Sab laj nyuj kuv nau lam ve, sab laj nyuj kuv nau lam ve, sab laj nyuj kuv nau lam ve. Tsuas tsuas tsuas, Meskas toj, koj zaj nkauj no koj kuv tsis xav mloog lawm, tsis tas hu hu li, zaj nkauj koj yog nkauj dab tsi cas hu txawv luaj li, lub suab koj txawv luaj tau hnov dua li ua rau kuv tus no xeev siab xav hu dej lawm xwb na. Koj tus me ywg, koj na, zaj nkauj no hnub no kuv mus peb tus xwb qhia kuv na, peb tus xwb ntawd yog tus xwb hluas tsis tau muaj txiv hos nyuam qhuav tuaj xyoo 2020 no xwb, nws nyuam qhuav tuaj xwb hos nws qhia peb hu hos. Tsum lawm, tsum lawm, koj zaj nkauj koj tsis tas hu rau kuv mloog lawm, koj cia li qhia tias hnub no koj mus kawm tau dab tsi thiab dab tsi koj los qhia rau kuv seb koj puas nco qab lawm. Ua li ntawd no mas hnub no kuv mus kawm ces hnub no peb kawm txog hais tias ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10, rov qab hais tias 10 ib ob peb rov qab nqes rau txog ib, ib ob peb rov qab mus txog 10 li ntawd xwb los mas hnub no peb kawm na. Yog hais tias koj tsuas tsis xav mloog nkauj ces txij hnub no tod kuv tsis mus koj mloog los kuv mam li los txog kuv mam li tias ib ob peb ib ob peb no rau koj xwb kuv mam hais li ntawd na. Ib ib ob ob, ob ob peb peb, plaub plaub tsib rau, xya yim cuaj 10. Ib, ib koom ib mas 11, ob koom ob mas 22, plaub koom plaub mas 44, ha ha ha, cov no kuv ib leeg paub. Hais no xwb os, hnub no kuv mus kawm ntawv ib hnub khaub ncaws tsis qaug tas, hnub no kuv los kuv yuav los da dej txuj ko taw txhuam hniav noj hmo ces kuv yuav mus saib TV li ntawd xwb, neb sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws.